Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Kay chunga uyarikunaka Diospi kashkata, pay imata rurashkata, shinallatak ñukanchikpak pay tukuyta charishkata shuk yuyarinami kan. Kanpak hatunyaypak ñukapakpish. Tukuy kay pachapi kawsakkuna, Mandak Diosta kushikushpa kantaychigari. Sinchita kantaychik, makikunawan waktashpa salmokunata kantaychigari. Salmo 98:4. Shuk mishki postre nishka mikuywan kushikushpa sarun tuta sakirishka. Samana punllakunapi sarun rishka sumak lugar. Futbolta pukllak ñukanchik equipo. Tukuy kaykunami alli ninapak, hatunyachinapak kankuna. Hatunyachi, alli nishka, tukuykuna riksishka kay, mana kashpaka mayhan hatun kanaka sumakmi kan. Ni tukurinmi, kikin imata yuyashkaka sumak alli nishka kashkata, kan huyashkamanta, shinallatak chaymanta achkata rimakushkamanta. Ñukanchik imakunata huyashkataka, ñukanchikllapak wakichishpa mana sakirishun ninchikchu. Shuktak runakunaman willanchikmi, chay imakuna hatunyachita paykunapish chari tukuchunkuna. Jesuska willashka kanapakka allimi kan, shinallatak achkatami kushi kanka. Paymi ñukanchiktaka hatunta huyashpa paypak kawsayta kurka. Diosta ñukanchik riksi tukuchun, shinallatak tukuy pachapak paywan kawsankapak. Diosta riksishpa, shinallatak punllanta katirashpaka, tukuykunapak ñawpakpimi ñukanchik kawsaywan rikuchishun. Dioska sumakyachishka, hatunyachipak kashkata, shinallatak ñukanchik kasushkata chaskina kashkata. Jesuska hawa pachata sakirka, kay allpaman shamurka, shinallatak paypak sumakyachipak, kikinpakpishmi tukuykunapak ñawpakpi wañurka. Ñukanchik Cristo Jesusta katikkunapakka, bautismomi shuk oportunidad kan, Jesusta katinata ñukanchik akllashkata tukuykunaman riksichinkapakka. Paymi kikinta mashkankapakka llukshimurka, kutin paypakka pakalla kaymanta llukshikrinkichu? Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapakka, misionchaski@gmail.com man killkay. Payllata uyashkamanta. Dios bendiciachun.